12 korda Eesti laulul. No, kas nüüd tuleb parimatest parim? Ei, no ma 12 on see, et seal on ka see Snake Orjaku meil žüriis olnud ja olen muid asjad teinud, nagu päkkel olnud niimoodi. No see tähendabki, et sul on väga hea insight, mis müüb. Jah, see mõttes küll, et aga 7. kord Trafficuga nagu solistina. Ma ei tea, mis saama hakkab. See ongi iga aasta tegelikult. Ei tea see žüriina, mis saama hakkab, ei tea see bändina, mis saama hakkab. Kas Traffic jääb proovima Eesti laulul käimist, kuni ükskord see Eurovisioonil käik ära tuleb? Või lihtsalt on see uue singli jaoks lihtsalt alati selline hea promopind? Või mis on selle eesmärk iga kord jälle tulla? Ma pigem ütlen, et siin on hoopis kolmas eesmärk. Eesmärk on pigem just see, et miks me nii palju üldse oleme olnud ja miks me jälle tuleme siia, on see, et tegelikult kogu see möll ja kogu see need järgnevad kuud, mis tulevad, mida ma ootan tegelikult väga, see on tegelikult tore. Ja sellest teist asja siin Eestis, nagu sellest, mis nii pikalt ja nii kaua kestaks ka, sellest torede seltskonnaga ja sellest nagu pidevalt nagu tilbendamist on tegelikult jube vähe. Ja see Eesti laul täidab seda auku väga hästi. Just see kõige õudsem aeg ka, mis on meil ootunud november ja jaanuar, noh, ei ole väga mõnusad kuud. Nii et sinna see ikka väikene vahetus. Eesti laulu aitab talve kaamust üle elada paremini. Täpselt, jah. Kui ei ole nagu aega ja tahtmist või raha, et minna kuskile palmi alla, siis minna Eesti laulu loopis. Kui palju lugusid on tavaliselt valikus, kui Eesti laulu see aeg tuleb jälle uute lugudega, et noh, sahtlis on, ma ei tea, 6 tükki. Okei, poisid, millega lähme kivipaberkäärid? Üks. Ausalt. Ongi see üks, mille peale te olete kindlad, ei ole nii, et 7 tükki on teile pandud. Me vist kunagi ammu bändi päris algus aastatel võib-olla saatsime 3 lugu küll, siis kui see lõpuks sai see päev, siis tegelikult oli paar lugu meil veel sees, aga pärast seda on iga aasta olnud ikka olnud üks ja sellega on ibin-nabin, et viimase minutini. No, ma tean, et sa ei saa palju selle aasta see loo kohta öelda, aga ütle midagi ikkagi selles mõttes. Keegi võrdles siin juba, eks ole, et teil on mõned hitid Eesti laulult, suuremad hitid sündinud. Kas sellest saab kolmas suur hit, mis tuleb Eesti laulult? Ma ei tea, sest et me ütleme, kui ma väga palju ei tohi rääkida, aga nii palju ikka, et me võtsime natuke riski selle looga, sest et kui see lugu nüüd välja tuleb, et seda kuulete, ega see meie teiste lugudega päris kokku ei lähe küll. Et on ikkagi hoopis teistkuse fiiliga, teistkuse minekuga, et ma arvan, et see on midagi, mis üllatab pigem inimesi, kes meid varem kuulnud on. Mis teie lähedaste emotsioonid olnud on? Seinast seina. On olnud sellest nagu, on olnud ehmatamist palju, et sellest üllatamist ja siis on ka väga öeldud, on ka pigem olnud häid emotsioone. No selge, me jääme põnevusega 8. detsembrit ootama. Aitäh sulle, Silver! Aitäh!